Le dieu cornu occupe une place centrale dans la spiritualité Wiccan, formant une dualité sacrée avec la déesse pour incarner les cycles de la nature, de la vie, et de la mort. Il représente la force masculine divine, symbolisant le lien entre l'homme et la nature, le chasseur et le protecteur, le père et l'amant. Dans la Wicca, le dieu cornu est souvent associé aux animaux sauvages, au bois, à la fertilité, et au rythme naturel de la terre. Il est vu comme l'incarnation des instincts primaires et de la vigueur, mais également comme un être de sagesse et de sacrifice. Le dieu cornu, tout comme la déesse, peut être perçu sous différents aspects au fil des saisons et des cycles de la vie. Ces aspects ne sont pas autant divisés en stades de vie distincts comme ceux de la triple déesse, mais ils représentent tout de même des rôles variés et complémentaires. Le jeune homme, dans cet aspect, le dieu est l'incarnation de l'énergie vibrante et de l'impétuosité de la jeunesse. Il est le soleil levant, l'esprit de la chasse et de la découverte, celui qui explore sans crainte les profondeurs des forêts et la force de la vie elle-même. Ce jeune homme est souvent associé au printemps, quand la vie renaît, symbolisant les nouvelles opportunités, la croissance, et l'aventure. L'amant et le père, en été, le dieu cornu prend l'aspect de l'amant et du père. Dans ce rôle, il est le protecteur de la nature, le garant de la fertilité, et l'incarnation de la passion. Il représente la chaleur et la lumière, la puissance sexuelle et l'abondance. L'union entre le dieu et la déesse est célébrée dans de nombreux rituels, en particulier à Beltane, où leur union symbolise la fécondité de la terre. Ce rôle du dieu est crucial dans les pratiques wiccanes, car il représente l'équilibre entre l'énergie créatrice et l'énergie protectrice. Le roi sacrifié, cet aspect du dieu cornu prend tout son sens à l'automne, lorsque la nature commence à s'éteindre et à se préparer pour l'hiver. Le roi sacrifié représente le dieu qui donne sa vie pour que la nature puisse se renouveler. Il meurt symboliquement à Samhain, période de fin du cycle, pour renaître avec le soleil nouveau au solstice d'hiver, incarnant le cycle éternel de la mort et de la renaissance. C'est l'un des aspects les plus profonds du dieu cornu, car il montre qu'il est à la fois le donneur de vie et le sacrifié, un être qui accepte son rôle dans le cycle naturel sans hésitation. Le dieu cornu est souvent représenté avec des cornes ou des bois sur la tête, un symbole qui le relie aux forces naturelles et aux animaux sauvages. Ces cornes symbolisent non seulement sa connexion avec la terre et les animaux, mais aussi la sagesse, la puissance et la virilité. Les bois et les cornes, ils incarnent sa nature sauvage, sa force et sa majesté. Dans les rituels Wiccans, les cornes sont souvent utilisées pour représenter le pouvoir masculin et la vitalité. Le soleil, le dieu cornu est souvent associé au soleil, qui croît et décroît avec les saisons, tout comme le dieu lui-même passe par des cycles de vie et de mort. En tant que soleil levant, il apporte la chaleur et la lumière, et en tant que soleil couchant, il symbolise la fin d'un cycle. L'épée ou le bâton, il représente la puissance de la force protectrice du dieu. Dans les rituels, ces symboles sont utilisés pour incarner l'énergie masculine, la direction, et le pouvoir. Les animaux sauvages, le cerf, le taureau, et le bouc sont fréquemment associés au dieu cornu. Chacun d'eux représente différentes facettes de sa nature, la noblesse et la vigilance du cerf, la force et l'endurance du taureau, et l'indépendance et la fertilité du bouc. Bien que le dieu cornu soit une figure universelle dans la Wicca, il est aussi souvent invoqué sous des noms spécifiques, inspirés par les dieux des anciennes mythologies européennes et païennes. Certains de ces dieux incluent Cernunnos, celte, considéré comme l'une des incarnations les plus célèbres du dieu cornu. Cernunnos est le dieu des bois et des animaux sauvages. Il est souvent représenté assis en tailleur, avec des cornes sur la tête et entouré d'animaux, symbolisant sa relation profonde avec la nature. Pan, Grèce, dieu de la nature, des bergers et des troupeaux, Pan incarne également la fertilité, la liberté, et l'esprit de la nature sauvage. Avec ses pieds de chèvre et ses cornes, Pan représente l'énergie brute de la nature et la force instinctive. Erne le chasseur, Angleterre, une figure légendaire anglaise associée aux forêts, Erne est souvent invoqué comme protecteur des bois et de la faune. Il est parfois décrit comme un chasseur fantomatique apparaissant sous la forme d'un homme avec des bois. Ces divinités permettent aux Wiccans d'explorer différentes facettes du dieu cornu et de s'immerger dans des traditions spécifiques tout en honorant leur lien avec le divin masculin. La roue de l'année, cycle sacré de 8 sabbats,
est une célébration annuelle qui suit les rythmes naturels de la Terre, et le dieu cornu joue un rôle important dans ce cycle. Au fil des saisons, il passe de l'innocence de la jeunesse à la maturité de l'adulte, puis au sacrifice du roi mourant. Imbolc, début février, le dieu est encore jeune, émergeant de l'ombre de l'hiver et symbolisant l'espoir du retour de la lumière. Beltane, début mai, le dieu atteint sa maturité et s'unit à la déesse. Cette union représente la fertilité et la force créatrice, et elle est célébrée comme un moment de passion et de renaissance. Lama, début août, le dieu commence à vieillir, car il a transmis son énergie vitale pour nourrir la terre. Il est maintenant le protecteur de la récolte. Samhain, fin octobre, le dieu passe dans le royaume des ombres, se sacrifiant pour que la nature puisse renaître. Sa mort est un moment de réflexion et d'introspection pour les Wiccans, qui honorent son sacrifice avant qu'il ne renaisse au solstice d'hiver. À travers ce cycle, le dieu cornu incarne la beauté de la nature en constante transformation, de la croissance à la décomposition, et de la mort à la renaissance. Bien que la lune soit souvent associée à la déesse, certains aspects lunaires sont également en résonance avec le dieu cornu. Le croissant de lune, par exemple, est parfois vu comme un symbole des cornes du dieu, rappelant sa connexion au monde nocturne et aux forces primordiales de la Terre. Lors des phases lunaires de la lune décroissante, les Wiccans peuvent appeler le dieu cornu pour les aider à se libérer d'anciens schémas ou à affronter leurs peurs. Dans la magie Wiccan, le dieu cornu est souvent invoqué pour les rituels liés à la protection, à la fertilité, à la force intérieure et à la guidance. Dans les pratiques magiques, il est vu comme un mentor et un guide, celui qui enseigne le pouvoir de la nature et des instincts. Sa présence aide les pratiquants à se reconnecter à leurs racines et à retrouver la force et la sagesse qui résident dans le monde naturel. Certains Wiccans l'invoquent également pour les rituels de courage, de volonté, et pour se protéger des énergies négatives. Les outils rituels utilisés pour invoquer l'énergie du dieu cornu incluent souvent des objets naturels tels que des branches, des bois de cerf, ou des pierres. Certains pratiquants utilisent également des représentations animales ou des masques à cornes lors des cérémonies pour incarner la force vitale du dieu. Pour de nombreux Wiccans, le dieu cornu n'est pas seulement une figure mythique, mais une source d'inspiration quotidienne. Ils voient en lui un rappel de la puissance de la nature, de l'importance de la connexion à la terre et de l'équilibre entre les instincts et la sagesse. En cultivant cette connexion avec le dieu, les Wiccans trouvent souvent une force intérieure et une appréciation pour les cycles naturels, ce qui les aide à mener une vie en harmonie avec leur environnement et leurs instincts. Le dieu cornu est un pilier de la spiritualité Wiccan, représentant la nature sauvage, la fertilité, et le cycle perpétuel de la vie et de la mort. En tant que jeune homme, amant, père, et roi sacrifié, il guide les Wiccans dans leur compréhension des mystères de la vie et de la nature. Avec ses bois, il incarne la force brute de la nature, la sagesse instinctive, et la capacité de donner et de reprendre. En honorant le dieu cornu, les Wiccans se reconnectent aux racines anciennes de l'humanité et aux forces fondamentales de la Terre, rappelant que chaque vie est un cycle de transformation et de renouveau.